Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kali ini Adik Devan mau unboxing. Unboxing apa ya? Unboxing kado ulang tahun yang kedua tahun. Hai Adik Devan, hai Adik Devan, halo. Wah, ternyata teman-teman ya, kalau dilihat ini ya, kadonya ini sangat banyak sekali teman-teman. Malah mulai dari ujung sini. Wow, ada apa namanya jajan berbentuk kue, ada ya, banyak sekali teman-teman. Oh lah, lihat ya, ini kan ada apa ini ada sapi, ada mobil-mobilan, ada motor Vespa teman. Wadidaw, ini juga buka satu persatu ya, buka satu persatu supaya apa namanya teman-teman semua tahu dapat kado apa aja di hari ulang tahunnya yang kemarin itu. Yang pertama, ini ada buket, ada foto-fotonya ini teman-teman. Ini dari saudaranya atau kakaknya teman-teman. Ini ada bungkusan banyak sekali, entah apa ya dalamnya ya. Kok penasaran saya ya? Hai, penasaran saya, penasaran. Nah, coba ya dibuka ya. Wow, apa ya kira-kira ini teman-teman ya kadonya ya? Wadidaw, ternyata kadonya truk teman-teman. Ternyata kadonya itu mobil pengangkut mobil namanya. Wah, ini dari siapa ya teman-teman ya? Saya bacakan ya, Mas Gapa. Dari Mas Gapa, terima kasih Mas Gapa untuk kadonya, semoga bermanfaat. Untuk kado yang kedua dari siapa ya teman-teman ya? Tidak ada namanya. Ada teman-teman ini. Dari Mas Rangga. Wah, terima kasih. Wah, dapat baju banyak ini teman-teman, sama sandal. Nah, Adik Devan situ itu. Banyak sekali. Untuk yang selanjutnya teman-teman, kita buka ya, terus dibuka. Ayo buka terus. Kira-kira apa ya? Kita apa ya? Wah, ada apa ya? Saya tidak tahu itu. Apa ini? Ternyata mobil sama jalannya teman-teman. Ada itu bisa dibuat bongkar pasang ini ya. Wah, terima kasih buat dari siapa ya itu tadi ya? Tidak ada namanya. Wah, kelihatannya suka sekali ya Adik Devan ya. Suka? Iya Adik. Untuk yang selanjutnya ini kado dari Sena. Dari Sena. Terima kasih ya Sena. Wow, mainan. Wow, ada kereta api teman-teman. Kereta api ada relnya. Wah. Bagus sekali. Terus teman-teman ya, di unboxing terus lagi, kira-kira apa ya itu ya untuk kado. Wah, ternyata dapat mobil lagi teman-teman, banyak sekali mobilnya. Ada kereta, ada relnya, ada apa namanya mobil truk, ada apa, wah ada sandal, waduh banyak sekali. Ini kira-kira apa ya teman-teman ya? Saya penasaran dulu kan. Ternyata baju teman-teman. Terima kasih kakak, teman-teman, adik-adik semuanya dari Alea. Dari Alea, di Alea. Iya, nanti oke. Yo, unboxing kado selanjutnya ini dari siapa ya kira-kira ya? Dan dalamnya isinya apa ya teman-teman? Dari Randy. Terima kasih kakak Randy. Wah, baju teman-teman. Terima kasih kakak Randy atas kadonya. Untuk kado selanjutnya terus ya dibuka terus ya. Wah, sepertinya ini untuk pembukaan kado ini sampai 5 hari teman-teman, karena banyak sekali kadonya ini teman-teman. Wow, ada mobil teman-teman. Mobil apa ini namanya? Mobil Jeep. Bagus sekali teman-teman. Wah, apalagi ya ini ya untuk kado berikutnya ya. Kado berikutnya ini apa ya? Dibuka terus ya kadonya. Dari Mas Riko. Terima kasih Mas Riko atas kadonya. Apa ya kira? Wah, baju. Terima kasih Mas Riko. Wah.
Ternyata mainannya yang ini sudah dibongkar sama adik Devanya. Wah, wah, wah. Terus dibuka ya untuk kado selanjutnya ya. Dibuka terus, dibuka terus, dibuka terus. Apa ya kira-kira ya? Dari Mas Maulana atau Lana. Wah, ada mobil truk, banyak juga ya mobil truknya. Terima kasih Mas Lana atas kadonya. Dan kado berikutnya dibuka ya, terus ya. Dari Kakak Salsa. Oke, terima kasih Kakak Salsa atas kadonya ya. Terima kasih. Kira-kira apa ya? Wow, sama. Banyak sekali mainannya ini ya. Wah. Kira-kira apa lagi ya untuk kado selanjutnya ya? Dilihat dulu ya. Ayo dibuka ya. Adi Devan gak ikut buka kadonya. Wah, apa ya? Ada sandal dari Rio. Terima kasih Kakak Rio atas kadonya. Dan kado berikutnya ini apa ya kira-kira? Haha, kado berikutnya ya. Apa ya kira-kira? Dari Angel. Nah, kira-kira apa ya kado dari Angel ini ya? Buka terus ya. Kado dari Angel ini apa ya kira-kira ya? Wah, sangat banyak sekali ya solasinya ya. Kira-kira apa ya? Wah, ternyata ada celana pendek merek Tayo. Terima kasih Kakak. Ini apa lagi ya ini ya? Wah, teman-teman kayaknya ini hampir 1 minggu belum selesai nih teman-teman untuk unboxing kadonya ya, teman, karena banyak sekali nih. Karena temennya adik Deva ini sangat banyak sekali teman-teman. Apa ya kira-kira ya ini ya? Mudah-mudahan aja uang ya ini ya. Kira-kira ya. Wow, wadaw, udah baju satu setel teman-teman. Terima kasih Kakak. Dari siapa itu tadi? Dari Vano. Terima kasih Kak Vano. Ini apa ya kira-kira? Ini sepertinya ini baju juga ini. Kalau dilihat dari bungkusnya sepertinya baju, tidak mungkin kalau pampers. Nah, terima kasih Kak. Dari siapa ya itu ya? Dari Enggar, dari Kakak Enggar. Terima kasih Kakak untuk kadonya ya Kakak. Untuk kado berikutnya teman-teman terus di unboxing teman-teman ya. Kira-kira apa ya ini ya? Apa nih? Coba dibuka ya, dilihat ya. Kira-kira apa ya? Apa itu ya? Ini apa ya ini ya? Oh, dari Shopee LCD. Wah, bagus sekali. Terima kasih. Kira-kira apa lagi ya? Wah, karena banyak sekali teman-teman. Karena banyak sekali ini.